Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni gitalgipa fresh notun taja gital video-na mo. Uni dal·e video-de jemangan na·simang Facebook-o OLX watna changjaengachim uamangna ia video-ko tariatenga, jemangan changachim uamangna tariatja mo. Jemangan changja uamang nichina mo. Changgiparangde na·songba niade niaba, indiba nijaoba na·song, nioba na·song mo, dakemingna na·simang comment box-o aganbo. Maikoba, dakemingna video gital tariatna nanga ong·ode na·simang comment box-o aganbo, aro anga video-ko, daken skiani video-rangko anga, dingtang dingtang skiani video-rangko anga upload ka·ronggen ia channel-o. Dakemingna dal·e video-de ian Facebook OLX maike watna nanga mo Facebook-ko. Facebook-o man·a OLX-ko bang·bata manderangan chanchia OLX bagita OLX-ko watenga, mai dake watenga inemna angona comment-rang bang·e sokba, uni gimin anga ia video-ko tariatenga mo. Dakemingna ian Facebook gitan, Facebook open ka·a, Facebook-de elite-ba chole, Facebook dal·gipa chole mo. Ia Facebook-ko open ka·emingna ian OLX search ka·emingna direct OLX-chi napangna gita man·a mo, mai dake na·simang mobile, TV, gari, jekoba na·simang palna skako palna gita man·gen mo. Dakemingna ian na·simang video-ko joljol niangaibo, sigrino mesokatgen mo. Hai, let's start. Dakemingna mingsa kan·dike agatna ska, jemangan gital mande angni channel-o snapa, na·simang channel-ko subscribe ka·e mo, like ka·e mo donangpachina na·simang sakantikon mol·molata mo. Hai, let's start. Screen-chi niangbo. Da·ode an·ching phone-ni screen ong·engjok, na·simang video-ko name chemchem name dake niangbo, dakemingna na·a video-ko niengon na·a full screen nibo, ong·ode na·a kingchenge nikgen. Skanggipa ian an·ching Facebook-ko open ka·atgen. Ia Facebook-ko anga open ka·atengjok, na·simangba dake nimina dakpana gita man·gen. Sengna nanggen, on·tisa network-rang slow ong·a, ango network nambreja. Jemangan gari palna am·enga, mobile palna am·enga, TV palna am·enga, jekoba nang·ni palna skako palna gita man·gen OLX-o. Mai dake palna nanga na·simang niangbo, jemangan changjachim OLX-o watna. Ian Facebook-ko open ka·a, Facebook-de elite-ba cholegen aro dal·gipaba cholegen mo. Dakemingna ia search donga, ia search. Ia search-ko click ka·chengbo. Ia search-ko click ka·ani ja·mano dake na·simangna interface ong·gen. Rakbo network slow ong·a, ia tarakbode. Indake interface ong·gen. Indake interface ong·ani ja·mano na·simang All Garo Hills OLX-o watgenma, ma OLX Chokpot area, Bajengdoba OLX, for example, All Garo Hills-ko anga click ka·ateni chengemo. Iano search ka·na man·gen na·song kosako, dakemingna anga da·o iano angade search ka·gimina donga mo, ia angade watna man·a, angade join ka·jokne. Join ka·na mangmangsa nangagene, join ka·man·jokode na·simang watna gita man·ageno. Badia OLX-ko na·simang join ka·kuja, iano search ka·bo. Search ka·emingna na·simang join ka·chengbo. Badia OLX anga Barengapararangko search ka·atena, Barengapara OLX-rangko join ka·ma ka·kuja. Dalu OLX Barengapara mo, Barengapara OLX, iko click ka·atenina, Barengapara OLX-ko join ka·kujama anga. Dalu OLX Barengapara. Aro ia Barengapara OLX-ko join ka·kujama, dake join ka·atebo. Ia na·simangna for example dake mesokatengjok, join ka·gijagode, join ka·gijagode, join mesokagen, join ka·giminkode, iano visit ine mesokagen ok mo. Dakemingna ian anga da·o Barengaparako join ka·jok, Barengapara OLX mo. Ian Barengapara OLX-ko join ka·jok, dakemingna dine galatbojok iko. Aro na·simang badita bang·a ino OLX-rang uarangko join ka·gopna skang gimikkon join ka·gopchenga, uni ja·mano ino search ka·ebojok. Uni ja·mano ino search ka·ebojok, Barengapara OLX mo. Barengapara OLX ian mo. Ia, join ka·jokode, indake na·simang watna gita man·aigenok. Da·o anga ia, ino anga angko maba mesokengjok mo. Ia nibo. Write something mesokengjok, dakemingna ia side-o ia camera donga, ia camera-ko click ka·emingna na·simang ia na·simang gallery photo-na napana gita man·gen. Iano na·simang photo-ko ra·baeming click ka·bo. Click ka·eming na·simangni OLX-ona watna man·gipana re·bagenok, dakemingna. Dakemingna, iano photo re·bagen, uni ja·manode, iano details gimikko seemingna. Ia, iano photo re·bagen. Dakemingna, ianoba add ka·na man·gen photo, ianoba photo add ka·na man·gen mo. Dakemingna, iano na·simang je, no gimikko details gimikko seemingna post ka·atebo mo. Ian OLX ong·a, iano Barengapara OLX ong·a, iano. For example, All Garo Hills-nikoba dake mesokatenga. All Garo Hills-ko click ka·atenga, All Garo Hills-ko na·simang join ka·gijagode join ka·bo search ka·emingna, uni ja·mano na·simang search ka·emingna, direct na·simang dake mesokagenok. What are you selling mesokagenok mo. Na·a maiko palna am·enga, ba maiko palna miksonga, iko mesokagenok, ja·manode iko click ka·bo. Iko click ka·e ja·manode ino add photo man·gen ia, ba iano add photo man·gen, direct mesokenga ia camera mesokenga, ia camera-oba gallery napangema ra·bana man·gen. Iano gallery napangema ra·bana man·gen. Aro iano sena gita nanggen, what are you selling mo. Iano maiako palna am·enga, TV-ko ma, mobile-ko ma, gari-ko ma, bike-ko ma, ino na·a uiatbo skang. Uni ja·mano ia number 2, iano price mesokenga, iano price-o amount-ko nagapatbo. Ia location Tura, Tura ino gate dongsoenga, dakemingna iakode nang·ni skako sonbona badiako on·na sienga. Bajengdoba, na Bajengdoba songa ong·ode Bajengdoba, badiba Nokri ong·ode Nokri, Jengjal ong·ode Jengjal, jegipa an·tangtangni post office-ko iano location-na on·bo. Dakemingna iano description-o chu·gimik details-ko na·a seemingna post ka·atabo iano ne. Ian post ka·jokode ong·aiaha. Dakemingna Na·simang changaigen, an·tangtangan ino post ka·namosan nangaiha mo, jemangan Olex watna changjengachim uamangnasan iako skiatenga. Facebook Lite-ba choliaia, ba Facebook dal·gipaba choliaia ne, iako Olexko watnade. Ino search ka·na nangaia, ian Facebook gita napachengna nangaia, aro skanggipa ino search ka·nasa nangaia. Ia search-o search ka·bo. Badia Olexko watna man·a. Iasan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Angni channel-ko namnikode na·simang subscribe ka·eming, like ka·eming donatpabo, bell icon-ko sikdepe donatbo, jakode angni video gital upload ka·o notification gitalko man·sotaina gita. Nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.